Di antara pertanyaan, peue buet jak keunan? Persoalan-persoalan nyang na di gampông, karena ureuëng teumanyong-teumanyong, masalah nyoe, masalah jih ureuëng teumanyong lam gampông, ka hana jawaban untuk, ladôm hana jawaban. Geumeutanggoh lé ureuëng nyoe. Meunyoe panyang umu lôn neubri lé Allah, insya Allah Taala watée lôn jak haji kali nyoe, trok keudeh teuk lôn tanyong bak gurée-gurée laén, lôn tanyong bak ureuëng malém-malém, pertanyaan droeneuh nyang ka na jawaban, meunyoe panyang umu trok lôn woe, lôn jaweueb that-that. Jadi ureuëng jak keudeh nyang minta jawaban tu. Nyang ka jak meusapai mandum-mandum na masalah. Di antara pertanyaan nyang geutanyong lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ié nyang lheueh seumanoe Nabi. Na ureuëng teumanyong bak gobnyan, sabab ateueh seumanoe Rasulullah nyan kan meusoe. Nyang angkot ié nyan untuk seumanoe jeunazah Rasulullah meusoe. Nyang plée ié ateueh tuboh Nabi nyang mulia meusoe. Nyang duek bak ulée meusoe, nyang duek bak aki Nabi meusoe, nyang geusuek badan Nabi watée seumanoe meuri. Siapa-siapa sahabat yang terlibat dalam pemandian Rasulullah. Ureuëng angkot ié pat geucok, mupat indang teuh, na dalam hadis mandum. Ha, artinya na dalam catatan. Ha, dibukukan nyan, geutetapkan. Tima teuh ngon tima teuh geucok. Ha, nyan tima nyan tinggai mantong dang uroe nyoe ka lheueh geukeubah. Walaupun uroe nyoe hana teupat lé geutanyoe. Nyan karena terakhir benda nyan geupaké untuk geuseumanoe Rasulullah. Ha, trok bak tilam dumpeue nyan, teumpat neupeuéh Rasulullah. Ha, mandum ata nyan tertulis dan tertata, tersimpan. Padum boh tima dub na le ié geuangkot meudup untuk kelengkapan pemandian Rasulullah yang terakhir. Mandum na tercatat. Jadi nyang na pertanyaan, ié nyang ka lheueh geuseumanoe Rasulullah nyoe, geucok ié nyang ka geuplée di tuboh Nabi, ka neuplée ju. Nyan ié nyan lheueh ateueh tuboh Rasulullah, kan rhot u yup. Hai lagée taseumanoe-seumanoe jeunazah di gampông jih, ié nyan ka rhot u yup. Pertanyaan, ié nyan uroe nyoe ho? Ié beukas seumanoe Rasulullah, ié nyan ho? Ha. Ilôn nyoe peureulée jaweueb. Na peutanyaan bak lôn saboh kheun Abdul Wahab, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, lôn na peutanyaan han ilôn jaweueb. Ureuëng gampông lôn ipreh jawaban nyan. Pertanyaan daripada umat Nabi Muhammad, ié bekas pemandian Rasulullah sekarang ke mana? Bak rumoh soe po ka meusimpan? Ataupun ka rhot ateueh tanoh, bak tanoh teuh? Meunyoe ka rhot ateueh tanoh, berarti lôn kuwoe gampông kupeugah, ka imuet lé tanoh, ka icok lé tanoh. Dan nyang peugah ka icok lé tanoh nyan soe? Lôn peureulée catatan beujeulaih. Ataupun ié nyan na geusimpan. Ha, nyang ladôm ada tanyoe di teumanoe-teumanoe jeunazah lam gampông, ka na pun na geuteurimong ié nyoe. Ha, geupeuduek ember di yup. Ataupun geupeuduek putra na ni plastik, ini ju keudeh u luwa ladôm. Ha, nyang ladôm bék meusipreuk ban saboh nyan, geupeuduek ember panyang. Até plée ié nyan rhot lam ember ilée, enteuk baru geubôh. Ha, ié jeunazah nyan. Nyoe nyang geutanyong ié nyan ho. Meunyoe memang mantong indang teuh, meunyoe hana lé ho ka. Meuteugleng droe ureuëng. Nyan ubena ureuëng nyang meusapat inan, nyang meureutôh droe ureuëng hana soe jaweueb. Kheun panitia, meunoe Teungku, nyan peutanyaan barô. Hantom kamoe deungoe lom peutanyaan nyan. Sipanyang thon ka taduek inoe, berarti nyoe barô na peutanyaan bak droe. Kaci mita jawaban lé. Insya Allah Taala taseutôt ramé-ramé singoh tabahai lom. Dari beungoh duek ka seupôt gohlom na jawaban, sabab han jeuet peulingkeue jih. Atoran jih beutuntas saboh-saboh. Ka meugreb gohlom na jawaban. Malam beudôh panitia jak buka kitab, jak buka nyoe buka jih, sabab kitab-kitab catatan-catatan jameun nyan buka. Di ateueh peutanyaan nyoe kiban jawaban. Hana meurumpok. Leulah ureuëng. Leulah panitia. Dalam leulah panitia nyoe, teungeut. Lalom kitab nyan teungeut lom panitia. Nyang ureuëng lop-lop kitab nyan teungeut karena ka hék. Hana piôh-piôh, ka mirah mata-mata. Lam teungeut nyan geumeulumpoe. Man Syekh Abdul Wahab Syarani pat, hai ureuëng nyang peugah, gaéh lé teuma nyan. Sabab geuh jamé, geuh hana roh ureuëng seutôt. Ha, nyang seutôt panitia-panitia. Jadi dalam lumpo para panitia nyoe tapeugah singkat, trok ureuëng, ha, dalam lumpo ureuëng nyan. Ha, tiphon-phon geukalon na ureuëng jak dalam mimpi ureuëng nyan. Ramé geuh. Padum droe ureuëng lom kitab nyan, nyan mandum sama. Ék mungken lumpo pura-pura. Inyoe tanyoe nyang seudup-dup noe ramé teudaéh lam seumeujid. Talumpo ijeutak lé burông meusigoe, nah. Ataupun talumpo nyang teungoh tameulumpo ilét lé uleue, ilét lé uleue seudong, man 30 ti ilét lé uleue seudong mandum na. Saboh jurông lam taplueng, kan hana lumpo sabat. Lumpo maséng-maséng nyoe lé ureuëng nyoe sama lumpo. Ureuëng jih meunan geumeulumpo, ureuëng nyoe meunan geumeulumpo, sabat lam watée nyang sama, dalam jeuem nyang sama, watée nyang sama. Berarti sama-sama deuh. Sabat ikhlas-ikhlas that bak geumita nyan. Ata peunteng nyan. Sabab geupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, hanjeuet nyoe hana teujawab. Hanjeuet hana teujawab. Sabab apapun sebagai bentuk cinta tanyoe keu Rasulullah, tanyoe kon sekadar tatu'oh dari masa kelahiran Nabi Muhammad, setelah wafatnya Rasulullah masih tercatat. Pakon nyoe saboh lewat, ha, nyang laén mandum na, mandum na catatan. Sawa gantoe, pimpinan lheueh hana lé Nabi Abu Bakar, na meutuléh. Óh lheueh nyan, Siti Fatimah, cerita Siti Fatimah selanjutnya. Óh lheueh nyan gantoe, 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 sampai ngon uroe nyoe mantong teutuléh. Nyoe ie nyoe beukah na teutuléh. Nyoe keujadian jih kan mantong na Rasulullah. Logika pertanyaannya. Rupa jih beumupu. Beumupu dan beujeulaih. Tanyoe umat Nabi Muhammad ni. Cinta keu Nabi hana dikangkai. Jadi dalam lumpo ureuëng nyan, na sidroe ureuëng, ha, deuh lam lumpo ureuëng nyan. Dudoe geuteupeue nyan Rasulullah. Até jak phon nyan, ha, dari jiôh sang-sang deuh nyan lam lumpo ureuëng nyan trok ureuëng dua droe. Ha, geupakèk bajèe deungon rapi, di samping Rasulullah na ureuëng laén sidroe. Geupakèk bajèe biru. Bak jaroe geuh nyan na panyöt. Panyöt tinggi lagèe bak geutanyoe. Nyan lam mata, lam lumpo ureuëng nyan. Geubri saleuem lé Rasulullah, "Assalamualaikum." Ban geukalon lé ureuëng nyan Rasulullah, jaweueb, "Waalaikumsalam." Mandum sama. Ha, geutanyong lé Nabi, "Peue hai ureuëng droe?" Nyan lam lumpo ureuëng nyan Rasulullah meuteumanyong, "Peue lé ureuëng droe nyoe? Sibok that gob kitab, padum sipreuk-sipreuk tu." Peue that neuseutôt. Geupeugah teuceurita, "Wahai Rasulullah, nyang kamoe bunoe na peurtanyaan, nyoe ka siuroe simalam kamoe seutôt hana meurumpok jawaban lom." Peue that peurtanyaan? Peurtanyaan jih, "Ya Rasulullah, ie beukas peumandian jeunazah droeneuh ho, na salah sidroe jamé nyang kamoe duek peumbahasan peugah teuntang, ha, peue that nan keumaslahatan syariat supaya bèk salah, bèk salah, nyoe tiep thon na kamoe peugah dak tanyoe." Nyoe jadi kiban, nyan keuh nyoe Rasulullah hana jawaban, ho ka ie nyan. Nah, meunyoe bahasa tanyoe meunoe nyoe kapah buah ka trok droen ho ka ie nyan. Nah, sabab hana pat geudeungoe geuteumanyong meureukat. Dia dah geujaweueb. Geujaweueb lé Rasulullah. Hana lé ie nyan inoe donya. Ie beukas peumandian nyan hana lé. Ho meuka? Watèe beungoh na seumanoe lôn. Ha, sabab meuninggai Rasulullah dalam watèe duha, 12 Rabiul Awal. Ha, nyan ie nyan ka neucok lé malaikat Jibril, neuyue cok lé Allah, geuyue jok bak malaikat Mikail. Ie nyan teusimpan uroe nyoe bak malaikat Mikail. Watèe keupeue geusimpan, Allah Taala yue peutreun bacut-bacut. Watèe itôh ujeuen nyan, watèe malaikat Mikail, ha, geupeutreun rahmat u bumoe di ateueh peurintah Allah, neuyue cok ie beukas nyan, geuyue cok ie peumandian nyan, ie nyang geuseumanoe jeunazah lôn jameun, geucok saboh cukue lé malaikat, geusipeuet lam kawan ujeuen ramé. Imé langèt ho nyang rhot ka keuh rhot. Pat-pat nyang rhot ie beukasan, peue rhot saboh titék ataupun rhot le, rhot dib, dub-dub nyang rhot. Kiban nyang geukeundak lé Allah, ie nyan meunyo ka rhot lom keunoe u bumoe, pat nyang rhot ie nyan akan teudong masjid untuk teumpat geuibadat umat. Berarti ya Rasulullah, ie nyan geupeutreun lam bumoe, nyan geupeutreun bacut-bacut, lam kawan ujeuen ramé-ramé nyan. Ha, man ka hana soe bileueng ujeuen rhot langèt, na gimana bileueng? Tapi lam kawan meutép-tép nyan nyang teungoh rhot dari langèt nyan, na sineuk dua neuk ataupun seukian neuk, ata nyang neucok lé malaikat na sipreuk meusigoe, ho nyang rhot-rhot. Ha, hai pane mungken rhot barangkaho, barangkaho nyang geuheundak lé Allah. Ha, teumasok inoe bak geutanyoe. Nyoe kan meuseujid masa Belanda nyoe kan. Kadang-kadang inoe na rhot ineuk. Dan bahkan bak hana teujalok geutanyoe. Uroe nyoe na masjid-masjid apong ipeugah. Seumeujid bak teungoh laôt kan na? Walaupun geutanyoe hana trok tajak na daerah na seumeujid lam laôt. Ureuëng geujak keunan boh jiôh. Peue hana lé lampôh di darat sampai peugöt seumeujid lam laôt. Nyoe punya ureuëng mumang, bak geutanyoe mumang geuh. Ungoi panitia, peue jak tambah laôt? Pat lampôh beda peue buet keudeh ho laôt. Meu darat ureuëng hai seumayang keudeh. Tapakat seumayang di darat ureuëng ya geuh. Pulang laôt na geupeugah ya, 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 lham geuh. Nyan keuh haba ureuëng komen, terserah lah. Tapi masjid nyan kan na ureuëng. Dan bahkan na seumeujid krab-krab. Seumeujid, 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 seumeujid tu. Jeuet keu seumeujid memang. Pokok seumeujid na seumayang Jumat, pokok jih seumeujid normal. Ka na jawaban, ka beureh. Teukeujot na, karab suboh. Beudôh seumayang suboh, singoh beungoh tamong lom. Watée tamong lom, kan ka lheueh geucatat lé ureuëng nyan mandum, ka lheueh neutuléh nyan. Watée geutanyong lé Syekh Abdul Wahab Asy'arani, singoh beungoh teungoh ka tamong, tamong lam ruang nyan lom. Ka lheueh mulai lumpui ni dum geupeugah lé panitia, nyoe tajaweueb peutanyaan Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Tajaweueb peutanyaan nyan. Sabab nyoe nyang ka lheueh na jawaban dan nyan ata barô, bèk tuwoe dalam nyoe bahasa nyan. Geujaweueb lé panitia, rupa jih ie beukas peumandian Rasulullah ka meunom-nom, nom-nom lagée ceurita nyan. Neutanyong jaroe lé Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Soe peugah bak droeneuh nyan? Soe peugah bak ureuëng droen meunan keujadian? Geuceurita lé ureuëng nyan. Kamoe beuklam teungoh meuseutôt, meulop kitab, ubena kitab kamoe buka mandum, beuklam teungoh malam, kamoe ka teungeut hai ilée. Mandum teungeut. Seucara beursamaan bak kamoe bandum trok Rasulullah meunan geupeugah. Geutôi lé ureuëng laén, nyoe. Geutôi lé ureuëng jih, nyoe. Dudoe geutanyong lom lé Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Ngon soe geujak Rasulullah, geujak peugah tanyong bak ureuëng droeneuh? Ka hireuen ureuëng nyan. Ka meulaén peurtanyaan. Maksud droeneuh Teungku, ka Rasulullah beuklam teugeujak bak ureuëng droeneuh, teugeujak Nabi bak ureuëng droeneuh ngon soe geujak. Na ngon peue geujak sidroe. Ah, ka geujaweueb lom lé ureuëng, na ngon keu sidroe. Tapi hana kamoe turi ngon nyan. Geupakée bajée, meunom-nom, nom-nom. Ah, putra na bak jaroe ureuëng nyan. Geutôi lé ureuëng jih. Na, na panyöt bak jaroe geuh. Ureuëng ka geungieng ateueh Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Panitia nyan ka abéh ngieng deungon nyan. Dudoe tanyong balek. Oh, bèk ilée, Bu. Nyoe droen ka na peuriksa lumpoe kamoe droen soe lé. Hai lôn jamé geupeugah. Gampông lôn ipulan lôn jak keunoe nyoe peurtanyaan. Karena nyoe peurtanyaan gampông lôn. Ka beutôi nyan hana dawa. Droen jak peuriksa kamoe, nyoe jawaban ka na. Keupeue nak tanyong Nabi ngon soe geujak? Hai wajar lah lôn tanyong. Kadang na geumé sahabat-sahabat na ngon-ngon tu. Ha. Hai ka lheueh kamoe jaweueb na ngon keu sidroe. Dudoe ka na tanyong droen putra bak jaroe geuh. Kamoe jaweueb panyöt dan lain sebagainya. Dudoe geukheun lé Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Ci neukalon sigoe teuk. Neubeudôh Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Neuci ingat ata beuklam ngon ata beungoh nyoe. Ata nyang na lam lumpoe droe. Nyang jak ngon Rasulullah beuklam soe? Barô ureuëng sadar. Rupanya nyang jak beuklam ngon Nabi Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Geuklik ureuëng ubé laén. Artinya begitu dekatnya beliau. Putra amalan geupeubuet sampai gobnyan meureumpok jak-jak ngon Rasulullah. Padahai nyoe mantong na lam donya. Nyoe Teungku nyoe heb, nyoe ata nyang tapeugah nyoe, supaya lé geutanyoe nyan hadir rasa mahabbah teuh. Gobnyan han geutem barang-barang ka ho, han jeuet gadôh cerita Rasulullah nyang sebenarnya. Bèk mubalot-balot, sabab aneuk cucoe geutanyoe han jiteu'oh lé singoh. Bèk kabeh Rasul geutanyoe. Masa Rasul penutup akhir zaman, ada yang tidak tercatat dalam kejadian bak masa Nabi Muhammad. Gobnyan nyoe nyang neuperjuangkan. Maka neupeugah treuk lé Syekh Abdul Wahab Asy'arani, ha, dudoe ka geulakée peundapat lé ureuëng nyoe. Kiban nyang seubeunarnya. Geupeugah, nyoe peurtanyaan nyoe seubeutôi jih peurtanyaan lôn, ka treb lôn nyoe ata nyoe. Karena ka lheueh talop-lop, takalon rata sagoe, hana nyang teucatat ata nyoe. Sedangkan nyoe adalah mukjizat daripada Nabi Muhammad. Mukjizatnya. Tanyoe umat Nabi Muhammad beumuphom sampai trok keunan. Artinya nyang sareh nyoe payah tamita, bék tamita cerita dia, cerita hana nambeuh. Nyoe gobnyan nyang peugah. Begitulah, demikianlah disebut oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam kitab beliau yang bernama Anwarul Qudsiyah.